Soyez les bienvenus, bien-aimés, à l'émission Les Matins du Grand Potier. Prions ensemble. Merci notre Dieu, toi qui es le potier, qui nous forme, qui nous transforme et qui nous amène à l'image de ton Fils bien-aimé pour lequel tu nous as créés. Nous prions ce matin pour ta parole, la parole de vie, la parole qui sanctifie, la parole qui rend propre à toute bonne œuvre, qu'elle puisse agir dans nos cœurs, dans nos vies, pour ta gloire. Merci Seigneur. Amen. Donc nous sommes dans une série de méditations, les voix qui parlent dans l'homme. Aujourd'hui, notre méditation se portera sur la voie de la culpabilité. Notre verset clé est dans Romains 8, verset 1. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. La voie de la culpabilité est une voie qui rappelle sans cesse les fautes passées, les péchés passés. Elle s'élève pour amplifier les erreurs, empêcher la paix intérieure. Elle fait croire que l'on n'est pas digne de l'amour de Dieu. Elle enferme l'homme dans le regret et dans la honte. La voie de la culpabilité se nourrit des souvenirs douloureux et des chutes anciennes. Elle empêche de recevoir le pardon et de marcher dans la liberté. Elle est une voie qui bloque la joie et la confiance. Elle doit être réduite au silence par la grâce et par le sang de Jésus-Christ. La culpabilité dit « Tu as échoué, tu n'es pas digne ». Elle proclame « Dieu ne peut plus t'utiliser ». Souvenons-nous de Judas, accablé par la culpabilité, il se donna la mort au lieu de se tourner vers la grâce. La même chose, souvenons-nous de Pierre. Après avoir renié Jésus, il fut rempli de culpabilité, mais le Seigneur le restaura et fit de lui un apôtre puissant. Souvenons-nous de David. Après son péché avec Bathsheba, il fut accablé, mais il s'humilia et reçut le pardon de Dieu. La voie de la culpabilité est une voie qui enferme dans le passé, empêche de voir l'avenir. Elle détruit l'assurance et la confiance en Dieu. Elle nourrit la honte et le désespoir. Elle empêche de recevoir la grâce et de marcher dans la liberté. Elle doit être combattue par la confession et par la foi dans le pardon divin. Celui qui rejette la culpabilité marche dans la paix et dans la joie. La victoire sur la culpabilité est le fondement d'une vie restaurée et utile au royaume. Dieu appelle ses enfants à vivre dans la liberté et non dans l'accusation. Judas, accablé par la culpabilité, se donna la mort. Comme nous avons vu Pierre dans Jean 21, restauré par Jésus après son reniement. Même chose David, le psaume 51, il a confessé son péché et il a reçu le pardon. La femme adultère, par exemple, dans Jean 8, versets 10 à 11, elle a été pardonnée par Jésus et libérée de la culpabilité. Les clés bibliques pour vaincre la culpabilité. Romains 8, verset 1 dit « Il n'y a donc maintenant aucune condamnation ». Donc en Christ, la culpabilité est effacée. 1 Jean 1, 9 nous dit « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner ». Donc la confession ouvre la porte au pardon. Isaïe 43, verset 25 dit « C'est moi qui efface tes transgressions ». Donc Dieu choisit d'oublier nos péchés. Dans le psaume 32, verset 5, il dit « J'ai reconnu mon péché et tu as effacé la faute de mon péché ». La reconnaissance du péché libère du poids de la culpabilité. Alors, quelle action pratique nous allons faire ce matin? Tu dois confesser tes fautes devant Dieu, tes péchés devant Dieu. Reçois son pardon avec foi. Refuse de vivre dans le regret et marche dans la liberté et la joie. Prions ensemble.
Seigneur, délivre-moi de la culpabilité. Remplis mon cœur de ta paix. Aide-moi à recevoir ton pardon. Fais de ma vie un témoignage de restauration. Déclare avec moi ce matin, je rejette la voie de la culpabilité au nom de Jésus. Je marche dans la grâce de Dieu, la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Mon cœur est libre et pardonné au nom de Jésus. Ma vie reflète la paix divine au nom de Jésus-Christ. Soyez bénis. Que cette journée soit une journée de la victoire sur la culpabilité au nom de Jésus-Christ. Demain, nous verrons la voie de la condamnation. Ne manquez pas au rendez-vous. Merci.